Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg, kws nyob rau saum huab saum cua lossis nyob rau saum YouTube. Hnub no kuv yuav los thaij kuv tsob tsawb no rau peb tau saib nawb. Nws kuj yog ib qho xov xwm lossis kev tshwm sim txawv zuj zus es kuv thiaj muab los thaij tso rau saum YouTube tau saib ua lub chaw tshua, yog thaij tso rau xov tooj ho maiv xwb ces yuav muab xav mus lawm yuav tsis tau saib. Hnub no kuv tuaj thaij rau peb tau saib, nws kuj tshwm sim txawv thiab. Txhawv li no yus yeej pom tsawb txhawv ntau tiam sis nws ho txhawv tsis thooj li no. Kuv twb muab txiav ib ob zaug lawm ces nws cia li txhawv xwb. Yus pom txhawv los yus tsuas yog pom tej tsawb laug xwb, tsis tau pom ib tug tsawb mog es yuav txhawv li no tau li. Yeej yog kev tshwm sim es nws thiaj li txhawv tau xwb ib tsoom phooj ywg. Zoo nkauj kawg nawb, kuv nyiam heev. Kuv yuav muab thaij tso rau saum YouTube tau saib ua lub chaw tshua ib tsoom phooj ywg. Peb saib thiab nws kev tshwm sim li cas. Nws tshwm sim li no xwb, nws txhawv los nws cia li tshwm sim hov los xwb, muab txiav lawm. Lub hauv paus qis qis no, nws txhawv los nws yeej tsis ua nplooj tsis ua kav li, nws cia li tshooj hov los tsheej ib tov tsawb zoo li no ib tsoom phooj ywg. Tej zaum nws yog ib tsob tsawb zoo lossis zoo tshuaj thiab. Kuv yuav muab thaij tso rau peb tau saib. Kuv yuav txiav lub paj tsawb no coj mus ua tshuaj, tej zaum nws yog ib qho thiab ib ho tshuaj zoo ib tsoom phooj ywg. Nws lam txhawv muaj nplooj muaj kav, siab txhawv mas kuj tsis yog kev tshwm sim thiab, tiam sis muab txiav ib ob zaug xwb ces nws cia li txhawv li no. Thaum kuv pom ces nws yeej txhawv nws li no lawm. Zoo nkauj kawg na, saib twb tsis muaj kab ntaus li, tseem zoo nkauj tshaj cov tsawb uas loj thiab na. Nws kev tshwm sim ces yog li no xwb. Kuv nyiam heev kawg ib tsoom phooj ywg, kuv yuav muab thaij tso rau saum YouTube peb txhua tus tau saib. Yog muaj sij hawm kuv tseem yuav thaij mus thaum kws nws siav thiab nws pauv zoo zoo, kuv tseem yuav thaij tso rau peb tau saib ntxiv thiab nws yuav tshwm sim mus li cas ib tsoom phooj ywg. Tam sim ces nws qhov txhawv tsis ntev xwb. Kuj tsis txom nyem kiag na ib tsoom me phooj ywg. Yog kev tshwm sim thiab tshwm sim tau laug tiag. Twb tsis muaj kav, tsis ua nplooj tsis siab li los nws tseem txhawv tau thiab, kuj tsis txom nyem thiab. Kuj yog ib qho kev tshwm sim thiab, nws thiaj li txhawv tau los ib tsoom phooj ywg nawb. Nim no ntiaj teb yuav kawg, kev tshwm sim ntau heev ib tsoom phooj ywg, tshwm sim li cas los muaj li thiab. nws twb tsis ua nplooj tsuas kav li tus no es mam txhawv na. Nws yeej ua lub hauv paug ti nkaus av los xwb, tsis paub, nws cia li tshwm sim thiab txhawv li no los ib tsoom phooj ywg. Hnub no kuv tuaj thaij tso rau peb tau saib, kuv yuav txiav lub paj tsawb coj mus ua tshuaj na ib tsoom phooj ywg. Es peb mam sib ntsib dua txog thaum uas nws lub tov tsawb no puv thiab siav zoo li cas. Muaj sij hawm no kuv ho mam thaij dua tso rau peb tau saib ua ke mus ntxiv ib tsoom phooj ywg txhua tus nawb. Sib ntsib dua nawb.